Oh, tang beli, tang beli. Tinggalin semeton ini. Woi, para semetoné pedampian. Dija alih-alih. Rikala pelepon lan mengukur jero mangku pandé Krisna. Usan madan jero pandé jani Déwa Raja Betara. Déwa Raja Betara. Ini suba madan upakara atma wedana. Nah. Tingkatannya. Yén ana wong pejah nampa séda mati 105. Awas ia jaga upakara mata maha. Menika ngeraksa mrikanan sitra kita nun kesepuh ring sajeroning sastra. Ring sastrane. Oh, ya suba madan karma wesana. Ane lantas sawargian. Pas. Utamane sing dadi lakar dapur. Bener. Liu nyadua. Aduh. Ai, ajak beli dini pinaka pangayah. Nah, dap-dapan makejang panjang kan. Dap-dapan, dap-dapan. Oke, adat pajak bersama ketika yang Dewa Agung. Nah. Bakal menang sugra pakulun. Mangda jakening sagra mau raja. Aduh. Makane ulun mangkin bocah sira yang amuring acin. Aduh, bos jagi nyangkepang ring sajeroning karya mangkin nawang, kan? Nah. Ayo orang di Buleleng, nang di Badung. Wih. Medem di mobilé, sing nawang rurung Gianyar, Kyai. Dong ijang, di paling sana sing nawang rurung Gianyar. Iya. Oh, iya, Reka. Ampura. Nah, wala jani masih sini dong. Laturan utamane menghibur. Jadi tak kemana? Nah. Sorry, mau. Kenapa? Sorry. Sorry, kan terlambat, mau. Sangkanya terlambat. Sangka lama terlambat. Hah? Saya mau main ya. Ini saya mah. Saya mau main ya, memang. Sampun, pagedéng kelihatan sami ibu itu. Iya, terus ibu itu lah, sambil langat ada di belakang tuh, sambil lelakan rumah piring, sapi ini tuh ninggalin nyai. Oh. Mengayahi. Aduh. Atur padulus margiang ring Surya dumun. Ring Pertiwi. Sedang atur juga ring ajeng Surya, angga siaga. Hah? Pamargi padulusné, pamargi, upacara pamargi, lampit, lilén-lilén pamargi. Dalan paketunan ring kamargiang. Nah, ini dunia tuh tinggalin tuh semangat-semangat ibu. Wih, aja nih, batu aja memang masih. Ini ada. Semangat masih ngikut rejang renteng. Bisa ngikut rejang renteng? Woi, wih, semangat deh, pun sambilang ke peken, mungkin ngigel rejang renteng. Oh, ngapalang gendingnya? Ngapalang gending, ngapalang ngigelang. Woi, ngéngén, ngéngén lah. Jani semangatnya kok bangun. Heeh. Sambilang ngaku ngorengan, sambilang mau gending, sambilang ngigel. Ngéngén, no. Peken nanti. Hah? Kan jadi gendingnya. Ah, jadi sambilang aja. Mau kae? Wah. Oh, iya, jemak pengorengan, jemak nangis balik. Ruang dikompori, betekan dikompori, pulang ke besi api. Neng, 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 neng. Manuk rawa ngecuit. Nangga mangkin sadi tarpana. Habis. Terus mangkin sané ring Puspa, malih tiga. Terus Puspa malih tiga. Terus ya. Catur. Terus sané ring Puspa malih siapa? Lantur Suci Ageng nih, terus terus ayo. Saji-saji. Sané kedua, kalau ring Puspa, ada siapa? Sepisan dalam tembok. Ada Srijaya. Ada satu tarpanane, ada siapa? Lagi terus, mari Prabu. Nggih, terus taler jatah ageng rika, taler muat bergembal, sang ada Jawa. Om Iswara Purwa Desanta Teja Sweta Rupam Dewa Mamarta Sweta Nugraham. Amu Jagat. Prasitana ya, terus. Lantur Kebasan Pengenteg Bayu. Lantur mangkin patah tuane ada. Kenapa? Ayah mereka. Ring Pangalang Ati, ya, terus saya bariga.